Koj ntsa rau tsoom npoj me yes sawv daws txhua tus. Ua ntej peb yuav los mus zwm teej thiab los rau phau txwm pua, peb los mus thov niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj pub laj lim tswv yim rau peb tso, peb mam los zwm teej thiab los rau phau txwm pua. Ntawm no kuv yog Leej Kev Nyiaj Txos nrog rau tsoom npoj me yes peb sawv daws txhua leej txhua tus, peb yuav los thov niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj pub pab laj lim tswv yim lij xeeb xeev xav zoo rau peb sawv daws kom peb tau txais, thiab kom peb muaj peev xwm kawm tau tus muaj koob txuj ci no raws peb lub siab xav thiab tuav tim tsum. Es txhua yam peb taij thov no peb tuaj rau niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj, peb ntseeg thiab cia siab tias niam thiab txiv paj yeeb pub pab txhua yam raws nraim li niam thiab txiv paj yeeb txoj kev pom zoo pub rau peb sawv daws. Es txhua yam peb taij thov no yog peb taij thov los ntawm peb Vaj Leej Thawj Keeb Thawj Xeeb lub npe. Meej tseeb, meej tseeb. Tsoom npoj me yes sawv daws, peb los mus rau hauv phau txwm pua, sob kawm peb txuas ntxiv mus, peb sawv daws sib coj kawm ua ke tau. Sob kawm peb, yeej vub. Yeej vub yog ib yam toob xib siv nchuav tooj thiab nchuav hlau. Yeej vub mas yog lub siv ntim cov tooj los yog cov hlau coj mus rhaub rau hauv qhov cub kom yaj. Yog muaj lub yeej vub lawm mas yuav tsum muaj lub txhoj thiab. Lub txhoj yog qhov chaw yuav hliv cov kua tooj kua hlau los mus khov. Lub txhoj thiaj muaj peev xwm ntim tau cov kua tooj kua hlau xwb. Lub txhoj thiab lub yeej vub no nws ua nyuaj kawg. Luag muab cov av nplaum nplaum coj los puab thiab luag maj mam muab txhiab hluav taws kom liab liab txog ob peb hnub. Sob kawm peb, yeej vub. Yeej vub yog ib yam toob xib siv nchuav tooj thiab nchuav hlau. Yeej vub mas yog lub siv ntim cov tooj los yog cov hlau coj mus rhaub rau hauv qhov cub kom yaj. Yog muaj lub yeej vub lawm mas yuav tsum muaj lub txhoj thiab. Lub txhoj yog qhov chaw yuav hliv cov kua tooj kua hlau los mus khov. Lub txhoj thiaj muaj peev xwm ntim tau cov kua tooj kua hlau xwb. Lub txhoj thiab lub yeej vub no nws ua nyuaj kawg. Luag muab cov av nplaum nplaum coj los puab thiab luag maj mam muab txhiab hluav taws kom liab liab txog ob peb hnub. Sob kawm peb, yeej vub. Yeej vub yog ib yam toob xib siv nchuav tooj thiab nchuav hlau. Yeej vub mas yog lub siv ntim cov tooj los yog cov hlau coj mus rhaub rau hauv qhov cub kom yaj. Yog muaj lub yeej vub lawm mas yuav tsum muaj lub txhoj thiab. Lub txhoj yog qhov chaw yuav hliv cov kua tooj kua hlau los mus khov. Lub txhoj thiaj muaj peev xwm ntim tau cov kua tooj kua hlau xwb. Lub txhoj thiab lub yeej vub no nws ua nyuaj kawg. Luag muab cov av nplaum nplaum coj los puab thiab luag maj mam muab txhiab hluav taws kom liab liab txog ob peb hnub. Hnub no peb kawm sob kawm peb ntawm Yeej Vub los xaus li no lawm, peb mam rov kawm dua sob kawm txuas ntxiv mus tom ntej no. Es seeb feeb sawv daws.